Iya, tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Nyadi endang baka ke ngelama tu. Aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang bisi disedia ke aku ba Dian Linang Channel tu. Nyadi kitai bela nemu ditu semina dua iti cherita ke bisi dikenatai ke aku nyadi enti nadai tampung cherita ke dikenatai ke aku tadi enda entu panjai iya. Nyau ka tembu-tembu iya. Kira sekali tauka kedua kali da. Tang enti arap ke nya bisi tampung agi dikirum ke orang uhh ulih ga didinga kitai ngambi ke sebulan tu enti iya bisi tang enti nadai laba ku engka nya aku empai ga macha datai ke ujung laban peda ku ramal iya nyau udah mimit. Enti iya mayuh isi cherita iya lama ku macha iya enti enda mayuh. Seramal nya pan nadai lama deh lansa aja deh. Nya nitih ke gaya isi cherita ke diberi orang deh. Nyadi au ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ka dikenatai ke ngagai kita nyadi aku ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke 30. Nyadi tusun ke 29 peninga cherita tu dileka ka aku naka Kelanang enggau bini iya sendi deh. Iya ke bepadah ngagai sida chat ke rumah sida chat kin deh. Kenu ko rumah. Sida rumah sida jenging. Nyadi datai din sida lalu begumpul magang debai magang sida chat penggau pemulai sida ari nyin nya baru madah ke orang ke rumah Giling mansang tadi dikelaung ke Kelanang seduai sendi nya laban ke berumban madah ka chat enggai ke utai nya nyadi maya nya deh. Nya kebuah. Nyau berumban. Nyadi datai ba rumah sida damu dia nyau tekenyit orang ke ba rumah damu laban kena nemu nama tuju sida nyau dua buah rumah. Iya ga nyau ngena perengka kena ngayau mulau ngenatai kediri kia. Laban ke enda nemu cherita nyadi udah dipadahka Kelanang. Seduai sendi, bisi ga sida bukai nya pechaya lalu tebal agi meh iya ke ngumbai nya tak semina mimpi nyu megau ke orang. Pia deh ko. Tang taja baka nya kenu ko cherita sida iya ngasuh dua iko sida serumah nya bejaga tang taja bejaga enti amat bisi munsuh enda dasuh. Ngelaban sida ke bejaga nya asuh rari ke rumah bepadah. Laban enti nitihka mimpi sendi nya endang sigi bala layang. Nyadi layang tu siko ari munsuh ke kering nya mimpi achat suba besai tubuh layang tu. Kenu ko cherita, rangkal iya besai kering orang ke naban ke sendi suba nya mimpi achat. Nyadi laban sida nemu nya bala laing, nya kebuah sida enda ngasuh orang ke nyaga nya ngelaban. Enggai enda achat meh besatup enggau orang nya pia deh ko nya. Enda lah laban orang sengapa nya. Enti nya amat laing. Nyadi lemai nya sida iya. Endang enda tinduk meh. Taja pan sida nya enda berapa arap meh. Kira baka sida ke nyau betunga ke utai bukai berandau ke utai bukai meh sebelah ruai laban bisi orang ke dasuh sida iya bejaga dia. Nyo nama deh sida iya ke bejaga dia kenu ko cherita. Kira empai entu bangat dini hari. Sida iya ke bejaga dia tadi. Dinga dua iko iya ke bejaga nya. Nyau udah redup-redup tanyu endur seduai ke belanda niki ke rumah madah ke munsuh. Udah meda deh. Angka seduai ke bejaga nya tak mungkal nyeling deh. Laban utai udah bisi disebut munyi nya tentu iya ngadang belama sigi nyeling ngagai tunga mak penatai munsuh. Nyadi ninga dua iko nya tau madah ke bisi munsuh nyu belanda ke tanju kenu ko dia mah Achat laban kena jugau lalu dulu mansut kediri ke tanah, tanah dia nganti enda Achat tu. Nganti ba tanju dia. Laban enti nyu nganti ba tanju nyu udah niki munsuh. Kati ku orang ke indu ke bukai ke nembiak uhh nya ga utai ke dikenangi kachat. Nyadi bala pengayau ke bukai tu orang ke ari rumah Giling, rumah sida Achat din tadi enggau rumah sida Damu nya empu nya udah pansut ke tanju magang. Bisi ga iya ke beranti sebelah ruai takut ke munsuh bisi niki nengah bukai nyadi Achat lalu nurun ke tanah din. Kenu ko nya nyadi datai Achat ba tanah peda Achat tak amat bisi. Munsuh ngenatai kediri kiya. Kenu ko cherita, nyadi Achat enda jugau lalu besatup enggau munsuh iya ke dulu ngenatai kediri kiya. Nyadi laban munsuh endang sigi udah ngering amat lanchat sida nya kenu ko tak enda entu ka kena eh terubah ka bepantap enggau Achat nya. Pama ga Achat tu tadi enda mayung. Iya meda munsuh nya udah datai dia. Nyadi sida iya udah meda Achat tu ke bepantap ngelaban munsuh dia. Nyadi enda jugau ga bala ke bukai sida Kelanang kenu ko cherita pan lalu nurun. Meda Achat tak bepantap ngelaban orang ke dulu ba mua nya tak dua iko Kelanang lalu enda nyatup nya empai umbas laban Achat nya. Dikira Kelanang, iya perlu mansang ke mua nganjak ngagai munsuh kin amat berani Kelanang tu. Kenu ko cherita sekali Kelanang tak belaban enggau orang ke siko siko meh orang nya ke dulu. Mayuh bala munsuh ke bukai tang bala sida Kelanang ke bukai tu tadi lalu nyerbu kin ka nyadi ke laban Achat nya tadi belaban enggau Achat ka dua iko belaban enggau Achat nya. Nyadi Kelanang lalu besatup enggau siko aja enggau orang ke siko nya tadi. Nyadi bala ke bukai lalu nyerbu orang bukai kin bela bisi ungkup magang nya iya ke disatup. Kenu ko tang laban iya agi bungas baka nya sigi ka pepedih ngulih ke pangan diri nya lama enda bepupuh. Tang lalu bedau ulih. Nyo nama deh nyu lama kelama sida ke bepantap dia ba tengah laman amat pama enda ulih niki munsuh laban sida iya tak enda berasai kenu ko cherita munsuh iya ke belaban enggau Acap nya tadi. Putus tubuh nyau kepuas iya meh nya. Tersamal kachat enggau terabai sida iya deh. Enggau tu terabai putus dua iko nya. Lalu rebah iya meh dua iko nya rebah dia achat ninga nyawa ipal iya kelanang tang madah diri mati. Mati aku pia deh ko kelanang. Nyadi kenu ko cherita achat tu nemu enda nya. Nyawa Kelanang kati ku enda nemu ipal iya nya lama iya begulai enggau nya. Sebedau jadi enggau Sendi suba endang udah begulai enggau iya ngayau kulu kili nya. Kelanang nya maya ke engkari suba pan Kelanang ngemai sida kiya nya. Nyadi tak ninga nyawa Kelanang madah diri mati iya perlu belanda ngagai Kelanang kiya peda. Kelanang nyudah amat rebah. Kenu ko cherita amat kasih meh kelanang ipal iya nya. Nya nyadi malik iya ngagai orang ke baru numbuk sangkuh ngagai kelanang tadi peda iya nya meh munsuh iya ke besai sereta kering tinggi iya ari achat. Kenu ko apu. Kada ne tu Kelaing. Iya ke naban ke menyadi aku suba. Pia deh ko ati Achat tadi. Iya pa enda jugau lalu mansang ngagai orang nya tadi. Nya tak enggau ati ke pedih amat meh. Kenu ko nya iya perlu nyatup munsuh nya. Amat lanchat munsuh nya. Asai ke ka sekali mai eh mantap nya kenu ko malam hari nya tadi tang ulih silat munsuh nya. Nyadi tak amat tak merengung-merengung munyi duko dua ke seduai sama ngagai pangan diri tang meh bela enda tulih ke pangan diri lanchat munsuh nya. Nyadi achat kenu ku cherita enda empai meh kena laban munsuh nya tadi uhh meda baka nya seduai ke bepantap nadai gila orang bukai achat maya nya. Nyadi munsuh nya pan baka nya enda begila orang bukai. Orang bukai din bepupuh meh sida nya din. Kenu ko tak ni ku sida iya laban ke nadai disebut ditu. Nyau lama kelama achat bepantap enggau munsuh nya tadi. Nyau kepuas kenu ko cherita nyau tawas hari bedau meh kelanang eh bedau meh achat tulih ke munsuh nya. Nyadi pia mega munsuh nya bedau ga tulih ke achat. Nyadi achat nyau berati ke bala sida iya peda bala sida iya agi tan nal ga bepantap lalu empai bisi nunjuk kediri lebih tulang taja pa nya nyau udah sampai pagi ngelaban munsuh ke datai kiya. Kenu ko cherita nyau lama kelama rebah ga siko lama kelama pupuk sida rebah ga siko bala munsuh ke datai kiya tadi. Nyadi nyau kepuas sida ke belaban dia nyau mimit semimit bala munsuh ke datai dep saup ke sida nemu ga bala sida tu tadi. Nyadi. Achat enggau musuh ke besai entara agi agi bepupuh. Nyau kepuas kenu ko cherita angka nyau bela bisi berasai meh seduai tu. Peda musuh nya lalu ngetu. Kenu ko nyadi maya ke ngetu iya lalu nanya. Nama Achat? Tak ngetu dulu tu unggal. Pia deh ko munsuh nya. Enda kala aku tak ngemendar tu bamuk ngelaban orang. Selama tu nadai bangat lama. Enda enda datai sebatang insap. Enti orang ke pama nya ke belaban enggau aku udah tembu lebuh aku. Tang enggau ditu tak hari lemai mari. Udah ke bedengah siko nya. Lalu enggai ulih ulih. Pia deh ko orang nya sapa nama ditu enggau. Pia deh ko orang nya nanya Achat tadi. Kenu ko cherita. Nadai nya betanya-tanya ke nama enti kitai ka bebunuh. Kita ke ka mansang kitu deh. Tang bunuh aja meh. Pia deh ko Achat enda pia unggal. Nyamai udah nemu orang ke tangkup diri empu laban tak lain asai deh sepik aku. Pia deh ko orang nya ke tadi. Nyadi kenu ko cherita Achat sigi enggai madah ke nama diri. Sigi majak ka bebunuh taja pia bisi ngasai ke diri udah bisi insur tulang iya dia. Nyadi orang nya dikira iya sigi baka iya meh tang Achat ngering diri. Nyadi meda baka nya meda Achat tak enggai madah ke nama diri dia orang nya bejako nyadi unggal. Ngambi ke dik nemu ga dik ke enggai madah ke nama diri. Aku ga madah ke diri ngagai dik. Nyadi aku tu layang unggal. Ketuai kami ba menua nyin. Nyadi aku ke datai kitu ngiga sapa orang ke naban ke indu Iban ke tangkap aku suba. Sendi nama iya. Enti aku nemu orang nya sigi enda berampang laban aku, sigi ku pepat luma-luma. Pia deh ko Layang kenu ko cherita. Nyadi tuju Layang nya ke. Naban ke suba sigi ka dambi iya ke bini. Tang enti sema iya udah dambi orang bukai jadi enggau orang bukai orang ke jadi enggau nya sigi aku bunuh meh. Pia deh ko Laing. Nyadi enti sema Seni nya temu aku, iya tak enggai nerima aku ga baka ke udah iya sigi ku pepat. Pia deh ko Laing bejako enggau Achat. Apu pia dik tu ke Laing iya ke naban ke menyadi aku. Menyadi aku ke taban ke dek nya. Nah tu meh aku tu pepat dulu enti deka sebedau dek mepat menyadi aku. Pia deh ko Achat. Kenu ko cherita, nyadi meda baka nya. Layang tu tadi lalu ngetu mimit iya. Kenu ko nya ninga siko nya madah kediri menyadi sendi tadi. Nama dik tu ke nama chat unggal? Pia deh ko Layang. Au aku tu meh. Raja Berani Iban ke nama Chat. Pia deh ko Chat nyu madah kediri Raja Berani udah nya. Laban kenu ko cherita Layang tu kala ninga sendi nya sebana minta ambi Chat. Kala ai ninga. Tai iya enda nemu sapa ke achat nya, nya tu mih iya. Udah meda orang ke bepantap enggau iya, iya ke nama achat nya, nya pengering iya. Kenu ko. Nyadi meda baka nya tak enda enda bebebah Laing tu tadi. Kenu ko cherita, iya perlu mantap keduko iya ngagai achat. Nya. Sekali duko iya ke terengkah ba achat. Peda iya mata duko nyu begiling. Ha. Anang ga achat nya ka ulih iya. Duko iya nadai ulih kena agi. Meda ke nya terang mik iya sangkuh iya entum ke ngagai achat ga. Silat achat tang kena ga. Melipat mata sangkuh layang. Kenu ko nyadi meda utai ke bangat enda alih. Dia melayang tu tadi. Tak baka ke ka ngelaban. Sekali melaban ke amat tegal layang. Engkechit melayang tang rari kediri. Daleh tu engka nya pia kini. Kenu ko cherita nya. Tak rari melayang nya tadi deh laban ari ke nyau udah tawas deh. Meda layang nya tak lari. Dia. Tudah chat tadi lalu enda ngagai layang laban iya meda ipal iya ke udah rebah dia tadi angka nya ulih diidup ke iya tang utai ke nyadi ipal nadai ambih angka nya ambih darah tang ipal nya sigi amat kena mati ipal iya nya tadi. Iya enda ngagai layang laban ila meden sepe iya sagi agi. Empai temu aku. Dik sigi aku giga. Pia deh ko Achat nya tadi enggau sabak-sabak iya meda ipar iya mati. Amat nadai nasib meh menyadi iya sendi nya belaki suba jadi enggau malang mati laban munsuh jadi enggau kelanang mati laban munsuh. Nyadi. Bala munsuh ke bukai dia ambih kena kengka ke belaban enggau sida ke bukai deh nyadi layang tu ke enda ulih. Ukai ketegal nama, ketegal ngerari kediri ensepik utai enda alah. Kala iya ninga sendi nyebut orang ke nama chat nya. Nyadi kala enda kala iya ninga orang bukai becherita Raja Berani kitai Iban ke nama chat engka nya iya. Nyo ngerari kediri. Nyo nama deh meda baka nya kenu ku cherita dia Achat lalu ngemai bangkai ipar iya nya niki ke rumah. Kenu ko ngena utai meh kena sida niki ke bangkai ke rumah. Nyadi bisi ke sida ke bukai mati dia tang bala munsuh. Ukai tersebut bisi angka telayang aja ulih ngerari kediri. Ha. Nyadi nadai meh utai nya tadi. Lalu udah nya ditiki bala sida ke bukai lalu ngetu ba rumah damu dia nyadi achat lalu mulai kediri ngagai rumah sida kin kenu ko nya. Nyadi maya Acat ke datai din dia meh bala sida sendi enggau bini iya Selimah kenu ko cherita lalu nanya ke berita sida iya kati bisi datai munsuh iya ke ka ka ngalah ke rumah kitai dia. Pia deh ko nanya tudah Achat laban bala bukai nadai enggau pulai ke iya. Nyadi Achat nadai main jako semina ngemai sida iya. Ngagai rumah entua iya kin deh ngagai rumah damu. Nyadi enggau meh bala sida dia kengka bala ke rubas iya ke ulih bejalai debai magang nyadi sendi pan debai iya. Kenu ku cherita empai madah Achat nya ngagai sendi. Tang ati sendi udah bisi ngasai ke utai tak nyelai laban iya meda mata Achat tak mirah deh tak lain. Utai ke debai Achat nya tadi. Enda enda bagak nadai becherita ke nama tang ngemai sida iya pulai ngagai rumah damu ke aja. Rumah entua iya meh nya. Nya tau bejalai meh sida iya kenu ko cherita datai ba rumah damu dia. Kira nyu terang enda meh utai ke dinga dinga nyu beterawah orang nyabak. Ba rumah nya. Nyadi majak sida niki enda meh Achat madah ngagai sendi utai ke nyadi. Nyadi semadi nyu niki ke rumah nya baru iya meda bangkai laki iya enggau bisi bangkai orang bukai ba rumah nya. Kenu ko cherita lalu dep perimbai ke senggai dia nya mati laki sendi tu tadi. Nya meh sebana sendi kenu ko nadai nasib iya belaki kira badu meh belaki udah tu nadai nasib pia deh ko nya. Nyadi kati ku enggau nya ga munsuh datai kia ngalah ke rumah ukai mati diri nya ngetan ke rumah. Nyadi kira enda jai meh pemati. Tudah kelanang nya. Kenu ko nya laban nya mati ngetan ke rumah sida iya. Nyadi udah nya da sengai kenu ko cherita sida lalu nimpuh ulit nya. Nyadi udah ulit nya timpuh dia Achat. Lalu bisi bejaku enggau sida serumah dia laban enggai melakangka bala aki ini enggau aya kelanang iya ke bisi ba engkari suba. Depadah ku Renyen ngetas ulit ngambika bela bisi enggau ngetas ulit. Nyadi kenu ku ulit sida iya, sida tu ke mati. Nyadi hari ke. Sebedau ngetau ulit sida bepadah kin lalu orang nyin pan datai kia. Udah nya baru nemu cherita pemati tudah kelanang tu. Nyadi pia mega sebedau ngetas ulit sida iya nyu bekenang ke sendi tu tak enda bidik belaki. Dulu suba mati laban munsuh. Sekali tu pan biak laki iya sekali tu deh kelanang nya mati laban munsuh. Nyadi sida iya. Kenu ko cherita, bisi betundi meh nya laban tu nyuka ngetau ulit. Nya endang sigi adat meh kitai mati ngering ngetan ke rumah ukai jai. Nya manah mati berita enda ukai mati takut. Tang utai ke ditundi sida eba sendi kada enda bisi tai lalat utai ri pia deh nya kebuah uhh ka enda balu. Pia deh ko orang nundi tudah sendi. Nyadi kenu ko cherita maya ngetau ulit nya sida iya pan lebih bisi mega baum ka nubai utai sendi nya laban kena bidik belaki. Nyadi nyelai ga orang tu kelia pama Dik udah mati tau mati bini mati laki baka nya uhh ditubai orang utai enti nitih ba cherita tu. Nya laban angka bisi utai kena manah dia deh. Nya nyadi maya ngetau ulit nya lalu terus sida iya sida pa lalu nubai utai sendi nya. Enda nemu baka ni orang nubai nya tang cherita ditu sida nya nubai utai sendi kenu ko. Nyadi sendi ninga orang ke betundi nyebut kada enda bisi tai lalat. Ninga orang ke nyebut tai mung nya. Angka iya nyu beratika ati diri meh nya. Nyu kepuas iya. Bisi nyebut ngagai orang amat, amat bisi. Pia deh ko nya. Nyadi utai ulit udah diketas. Nyadi maya ngetah ulit nya kenu ku cherita Achat endang bejanji enggau bala sida ke ari Engkari enggau sida ke ba rumah nya madah kediri lama laun sigi digiga Melayang nya. Pia deh ko. Tu semadi iya ngerari kediri. Enti enda rari sigi ditemu meh nya. Nasib iya agi ka idup agi ka nyenguk mata hari. Tang udah tu ila. Ila meh meda iya. Nadai alah dek rari ke baka nya aku. Pia deh ko. Achat bejanji enggau sida dia. Kenu ko cherita nya. Nyadi taja pan Layang eh Kelanang deh taja pan Kelanang nya udah nadai kenu ko cherita enda sida iya ngasuh sendi nya mulai kediri ngagai sida achat kin deh. Enda dasuh sida mulai kediri kin agi dasuh sida. Ba bilik sida Kelanang dia laban kira damu kanak meh nya taja pan Kelanang udah nadai. Au enti iya ka belaki dudi hari pira lusa hari tu aja pia deka orang nya. Tang kenu ko cherita sendi endang madah kediri enggai agi belaki udah nya. Tang sebaka sida ke ngetan ke dia au nadai salah kin kitu meh laban ingat ke pemanah Kelanang pemanah orang dia ga enggau iya nyadi iya setuju diau ba bilik sida Kelanang taja pa Kelanang udah nadai nyadi kin kitu sida tu kenu ko cherita nya nyadi. Udah sida iya ke tembu semua ngereja pengawa nya, nganti udah lepa pengawa bukai ila Achat bisi bejanji enggau sida iya ka ngemai sida iya ngiga munsuh ke nama Layang ngagai menua sida kin. Sebedau Layang nya temu kenu ko cherita iya bedau ka mulai kediri enda puas ati iya meda Layang udah munuh ipar iya ke nya. Nyadi sida nganti timpuh ke ka ne padah ka chat tu jam kitai pan nimpuh ku umbas ga mekang neh enti ku ngerebak sepiak kin lagi nyu lama ga nyu lebih kurang 15 minit nya kebuah nibur ke rebak tinggal keditu ga peninga au cherita achat ba tusun ke 30 tinggal ka aku ditu nyadi tusun ke 31. Kitai ninga baru ila nemu nya degiga iya laing nemu nya enda. Bekeni enda gaya sendi tang iya udah madah diri enggai belaki semina iya sanggup diau ba rumah sida Kelanang udah Kelanang nya mati. Nyadi ba tusun ka datai kitai ninga pemutus sendi lalu ninga aum machat. Nyadi sekali tu tinggal ka aku ditu nyadi ngarap kita teperindang lalu mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Nya aja terima kasih peninga.